السلام عليكم أصدقائي ومرحبا بكم مجددا على قناة عربي بلسان فرنسي لتعلم اللغة الفرنسية خطوة خطوة ومع الأفعال الفرنسية الأكثر استعمالا في الأنشطة اليومية مترجمة ومع استعمالها في جمل بسيطة. أرجو أن تساعدكم في تقدمكم لتعلم الفرنسية، ولا تنسوا أن تساهموا في القناة بأي شكل من الأشكال، إعجاب أو مشاركة الفيديو بمواقع التواصل الاجتماعي أو تعليق مشجع، فدائما القناة التعليمية مفيدة لكم فكونوا أوفياء لها. s'amuser s'amuser يستمتع. Je m'amuse le week-end. Je m'amuse le week-end. أنا أستمتع في عطلة نهاية الأسبوع. s'appeler s'appeler يسمى. Je m'appelle Karim. Je m'appelle Karim. اسمي كريم. s'asseoir s'asseoir يجلس. Je m'assieds sur une chaise. Je m'assieds sur une chaise. أجلس على كرسي. se baigner se baigner يستحم. Je me baigne tous les jours. Je me baigne tous les jours. أنا أستحم كل يوم. se brosser les cheveux. Se brosser les cheveux. يمشط الشعر. Je me brosse les cheveux devant le miroir. Je me brosse les cheveux devant le miroir. أنا أمشط شعري أمام المرآة. Se brosser les dents. Se brosser les dents. تنظيف الأسنان. Je me brosse les dents 2 fois par jour. Je me brosse les dents 2 fois par jour. أنا أنظف أسناني مرتين في اليوم. Se coucher se coucher ينام. Je me couche assez tard. Je me couche assez tard. أذهب للنوم متأخرا. Se déshabiller se déshabiller يخلع الملابس. Je me déshabille avant de dormir. Je me déshabille avant de dormir. أخلع ملابسي قبل النوم. Se doucher se doucher يستحم. Je me douche tous les jours. Je me douche tous les jours. أستحم كل يوم. S'endormir s'endormir يغفو. Je m'endors vite. Je m'endors vite. أغفو بسرعة. S'ennuyer s'ennuyer يمل. Je m'ennuie quand je n'ai rien à faire. Je m'ennuie quand je n'ai rien à faire. أشعر بالملل عندما لا أجد أي شيء أفعله. s'étirer s'étirer يمتد. Je m'étire quand je me lève. Je m'étire quand je me lève. أنا أمتد عندما أستيقظ. s'habiller s'habiller يلبس. Je m'habille tous les matins. Je m'habille tous les matins. أرتدي ملابسي كل صباح. Se laver
Se laver. يغسل. Je me lave les mains. Je me lave les mains. أنا أغسل اليدين. Se lever. Se lever. ينهض. Je me lève à 6h30. Je me lève à 6h30. أستيقظ في 6:30. Se maquiller. Se maquiller. تتجمل. Normalement, les hommes ne se maquillent pas. Normalement, les hommes ne se maquillent pas. عادة الرجال لا يتجملون. Se peigner. Se peigner. يمشط. Je me peigne avec une peigne. Je me peigne avec une peigne. أنا أمشط بالمشط. Se préparer. Se préparer. يستعد. Après avoir mangé, je me prépare. Après avoir mangé, je me prépare. بعد الأكل أستعد. Se raser. Se raser. يحلق. Je ne me rase pas tous les jours. Je ne me rase pas tous les jours. أنا لا أحلق كل يوم. Se recoucher. Se recoucher. يعود للنوم. Je voudrais bien me recoucher. Je voudrais bien me recoucher. أود أن أعود إلى النوم. Se reposer. Se reposer. يرتاح. Je me repose l'après-midi. Je me repose l'après-midi. أرتاح في فترة ما بعد الظهر. Se réveiller. Se réveiller. يستيقظ. Je me réveille à 6h du matin. Je me réveille à 6h du matin. أستيقظ في 6:00 صباحا. Se sécher. Se sécher. يجفف. Je me sèche avec une serviette de bain. Je me sèche avec une serviette de bain. جففت نفسي بمنشفة الحمام. Se souvenir de ou se rappeler. Se souvenir de ou se rappeler. تذكر لي أو تذكر. Je me souviens de ce qu'il m'a dit. Je me souviens de ce qu'il m'a dit. أتذكر ما قاله لي.